Pura angka video sikhane hine camera night thai mobile boundary bising khai ba ko video khai dilo ga ang ongkori thanga ang bai to tama thanga tangi hindi nang tam karonoi je kun mungsang ganin video sini parani borongni kokno je kun khanung kun nang ate tein korana Mia lai thangnai salo je kisisa norokni o kamini boror bajing jang lai mani Nilima abo bo hai abo kai ha ko ta ke do ko su bai man mo pai na ka bom kai do ang bo sagri jol bisa ta ja ting di kha ba hai ta je 어픈들이 고비스 순들이 hinkai bini bu sasikla tabuk sikla bokro tangi tongtong ha kai Mia no tarui aki rogo obo hai pati morogo dangkha Brian no pati mungkha ko no ke ang ta ja ti tong di kha de ti no te si ko ro tabuk ano onek apa bunani tongnani tokhanani dok kini tong ke ang abo no borok ano jori so borok ko sa ja gyang ka ang ko abo hai ke ta ja ti rong gala kham ko borok ban sa ja gyang bu ka ba sengkuru saya porno sengkuru bo kimia pun bo saya kita khane bono tamnan bono musukku seng tam karone seng bono musukna ba hari ni lama nanggulo khai dong di ko grei abo to kasi income ni lama si ano ta ya ba hai ro khai ya ka an jang ki sab je man ti khai to ga man du ro se man ti khai to mani ang abo khosap tu ni man ma bo ang abo ba nyo ang isale subuh ni khai tong mani ba au jora ro ko tai sing ke boro ana am ti do mu pi bo tong mai ro tang ku sa je ro tang ku bin no ani no pura seng ai khen je seng nu bo borong ha nganga ta mo seng lai shima ya seng lai kan ga ku ku kino ani sui ro biang khone ka mo an si kisana ro khai ga tam ko ba ka kai a ti ing ya ka ang go bong ni ba ti tai ula ba hai ke du ro khai tai sa ku ko la ta sa ku ko aba ke tai da ka la ta bong ni ba ga ham ya ko ko sana ni bo tare hu ko bo to ka sa sar ni ko khaya bo jibono bo nganga bor khai ga ang do ko piong nai hu nganga er pura ka chin paran bor ko warning 3 warning di khabor no ko phadi nang ong yang kai kento be ha bahut be dalang nai ne saman kore last to ngang last te dino ko bo ang khor ka ka kai ang to an mo bi khai ni na onek to ja wo khai ya to ba ang ki se mi sa man khai khong du za wo na kai apon ba tu nya ang da ja tin tha ka ba khai ta ka ko ro ko la tha to ang la tha tlang bini camera no khai ne bagi ang ma tha ka ba ba khai ta an ba ti nang tabo agine hagina taisa kami basina bai tongamo sumata ni ang bo mane agin itu na ang tu no sun ko ka sa ji ang ni ba sun ko ra ka sa ji ang ya ka sa ji yang ya ka ang ka pi ko mai ta kai ko ro sia ano musu ka kai sa ji yang ka ang sa ji mang nai bi ya ba khai ta tabuk jeta nang ne kamini jot to buri bodol ya ka boma hinna ro no orabo ni non kebeni ko khalai tomo nang bulma do sinai je miawo video damani nang ki abo accept da khaina har boro je samani angbol thanga je boire da tin thanga nai ani go mane kisa bul kai no ka ang go no ka no musi ni ha no mane jori no kisa da ga tin Mia lai thangnai salo je kisisa norokni o kamini boror bajing jang lai mani Nilima abo bo hai abo kai ang sana ni sikan kisa sawono kai tini sinaro Swrangchati ano ko thini pano singna ni phaimani bagai ang mo hai ani bagai one theka ko ang mo an mane jong kai ang ko tong ju jakha kiri porok khlai tongmani jora wo ki done kiri oi kiri porong tongman jora wo bo Swrangchati ano ko thise thaini chingpaina phaimani bagai belek no hambai maya poro sanan sika obo hingka kai mia saloi ko je suno ko suno abo hai mane ko thna khai bu suno ko thna khai mani hingka to je video ko sabai rungman mo koi khana ka bo hingka to ang bo dajak ting ri kha ta hingka ang bo kisa ko YouTube ro wang bo khai tongani ba kaisa monetize ro kungjak ba kai ang bo sagri jol ting kisa dajak ting ri kha bo hai ta hingka je obo no hingke ang dajak ting tong ri kha de ti no kai tai si borok tabuk ano onek apa bunani tongnani tokhanani dok kini tong ke ang abo no borok ano jori so borok bo ko sa ja gyang ya ka ang bo abo hai ke da ja ti rong gala kham ko borok ban sa ja gyang bu ka ba ang bo da ja ting di kha ta bo khai ka bo no
Hingga ang bo haipo no borok ano tay aba hairok khaya hingga ani je ang kisab je mantik khai tong zaman YouTube je mantik khai tong zamani ang abe khoksa khongni manma bo ang abu banyo ang kisale subuh ni khai tong mani ba awjora ro gotai singke borok ano amti do nukui bo tong mai rok tang thu sa je rok tang thu hingga kai ati ingya hingga ang bo bong ni ba tai ula ba haike video rok khai tai sak ko galakta sa ko aba haike tai da galakta bong ni ba ga hamya koi kok sanani hingga kai ang to an mo video khai na onek tor jago khai to ba ang kisi misa man man khai tong jago kai abon ba kunya ang da ja tin tha ka ba khai ta ya ke borok ko ano aba hai rok tai sa ji rok tang tu ta aba hai ta an ba ti nang tabo agin hege na taisa kami basinna bai tongamo sumata ang bo mane agin itu na ang tu lo chung por ka sa ji ang ni ba chung por ka sa ji ang ya ka sa ji yang ya ta ang khapi tong hai ta kai borok si ano musu ta kai sa ji yang kan ka ang sa ji mang nai be ya ba khai ta tabuk jeta nongneo kamini joto buri bodol yakha boma hinjanai rokno orobon ni nona kebengi kok khalai tongo nong bulma do sinai je miabo video damani nongki abo accept da khaina har borok je samani ang bol thangka je boide da tin thangka nai ang go ani go mane kisa bul kainyo ka ang go puno kan musi ni hapo na mane jori mu kisa da ga tin ka ika ang go je kisa video go khai tong kan ni ko monetize go ko za ba monetize go ko ka ang ko sa ko ni ko no ni ko ai man tong ka ang go jori mu ko ang sa si yang ko ka ba ang jori mu da ga tin di ka ka abo ka man ta next time ro abo hai ngala no next time ro ba te abo hai kun la ka ka go ro ba sa si tang ka ko ang sa si yang ya ka ang go ta la ko ang sa si ka ang kai ka abo ka dagai nang agin hege na boro tongamo sumata agin hege na boro ma ka tin ko nai sin ka ko le ko ma to ke ne ke mu si ya kan sum ko le si no ko sum ko je a si ma nu sa ko ke ne ka abo ka bobo hai bobno rok sabui norok tini jengori ngana Puilano Swrangchati media no hambai janogo ang moniti ang tini norong no maring mani karon hangkai chini kaisa kotor ma kaisa ko ngong thangka haipana ang was ko ro sana rengya ko ano ko sana rengya na karbadi haipano ang mo video onung jangani musungya phano haipano baito tangai jeng ma phaika ma nujak phaika phai angkai budi jon kok ngangkai mo haise miawo sariko ani mano ngko musuk tui jeng musuk riwo musuk tui phai boeng musuk habai thangka ngangkai no rugui tu kha tin musuk no tu kha tuman poreng ka sei buku sei sungai pura warna nayo musuk no angka ma hingga hari amo angko mo sei badeli no suno senuk tongo tam karone bo warti sa asi hindung maksi bo phatsaka angkhori phayo angkhori phayo bo nilima blogger khayo ta bo kaisa tikon sa blogger khayo bo angkhori phatsaka phayo thagangkanya ani mano borok hino angko sindal jungma andas kri buru gian kri buru nungda ani sunya anti hinai ani sunyo tam ati ma hin saw go ma hinga ari ni na tam ma kok slai nungabo ni sunyo sengruk ma ya diba ani tabo mani khoting thanga ano wari kangkai nung bahai ma tongno imase bo thaimalia pura angta video sikhane hine camera nai phai mobile nai phai bin mobile no erpor hinga ang hangkai norok gotno nukna tara nainai rok video viral khai ma jaga won norok nukna ano ang bo bahai ke tong ang ani noko tok ang asugu tongo ani mano bo tin tongo ang noko tong tinyo ang kok khai tongo ang noko tong tin ang kok hari tongo ni na bo tamo buku sab sungni nung amte ke buku ni ବ୍ୟବହାର amte kok sa bursu kaisa borong no okra borong no nung tang ati ke sa mo se botang tang ke phai ani der gana o phai ungko video khai tu ani boundary bising phai ba ungko video khai tu ga ang ongkhori thanga ang bai to tama thanga tangi hindi nung tamo karonoi je kun mungsa hangganin video sini parani borong ni kokno je kun khanung kun nung ati ke ingkorana nung ati ke mati sa nilima nung tangi ati ke tisa ni ang thanggai ani bergana o tongo latha tongo ang latha talangai bini camera no bukhaina bagi ang ma thangka ang abo bono buka boundary bising boundary ang bono buna bagi ang thangi abo thangmani karon ke nung tam karon ni bori jontui nung ana camera khanya ni phai abon bagi sa ang thangai bukhrayo ani to camera kri ang mobile bo tuja ya angka ang bono noko tong ti ang sahar tongmani bono angka bo ano video phai ke iko mono ano konai sindal tuma jate pot ano beri sitra hai rai jate pot hinga dala angko
뭐 응거 근데 그냥 물을 쬐근거리 동거 하이기라 동 아이 뭐 비쇼 순들이 그러니까 비니 뭐 사시글라 다복시글라 뭐 프로 땅이 동동 아 अच्छा मियानो तारै आगिरगो अब हाय पाति मरगो दंखा प्राइनो पाति मुखा sin parani borong bo ku mun chunugia buriti borong to mun chunugia nugia ngai agi bo cinoro paran boro ro pai ono boro go ta wala lai no ko titam nan bono bicara atu mane kore ngangai bicara atu man kore ngata mukha salai bo phaya boro phanya ni go sia kuchu kutulia raja phaya sa ngai o tabo tam nane sar komo koloi no sawo ki sawita tabon bo direct bung ko bo to kasa sar ni kok saya bo jibono bo ngai boro phaya ta ang do ko piong na hin sawo ngai er boro ka chin paran boro to warning 3 din warning dikha bono no ko phadi nang ong phoi angkai kento beha bahut be dalang nai hine saman pore last to ngangkai last te dino ko bo ong khorka chinoro kasa tongo buri phang tola buri phang kotma kasa tongo kasa chinmo moharanipur nani balaramkupura high secondary school ni ungklok digi boys burjung mane boys hostel tongo chinoro just a jaga woni chini nok bin nok ani nok pura sung ai khenche sung nubo borongma nganga tamo sung lai simaya sung lai thanga khu ino ani sui rok beng thame ka mo an si khisana rok phaiga tam kokba sung kunu saya borongma sung kunu bo khinia kunu bo saya kita khanya bono tam nan bono musupu sung tam karone sung bono musupna ba ari ni lama nang blok khai tong di kok roi abo to kaisi income ni lama sible nang income khai tong di prai borok mo borok blok gi lama borok ko sara tir prawo khai tong blok ar khanai ro borok khai tam mori jono phunugui borok khaiba ang bin blok nas nayo sai pegang ga buina ra naya emne ka chin mo ta tam nani para hinmali elakar chukti hin chik khok mano borok bo hai beba har khai tong bo sak bo tam khai jina bo acting play kam nai chiri khong nai bocin noko kan kusung no borong muncul sih ya, ani mano tuh borong muncul ya, an noko tuh selasin noko tuh korok tepan kere, sung noko sab sung ketambui romang tong ga gau sung, an maburi sih tong go, sung suri mano borok sekelang mah hiklai beles hai tiga ke, parang borong no tuh muncul ya, sui tong musuk samli no tamu bisri kok sawui, hincina bini borok bong tino bo bui kitar po, enggak sung bono kan apa nggak sung saiman beli, aku tuh kita mah kok ya, mora para kamu nih bisi enggak Sungguh para kami nggak sungguh ada satu kali. Tabuk busi nu kungtong nggak para? Kino para nu kungtong go fly, 40 dah kano? 40 layan. Kino ro? 32 poriba, sorry. 32 poriba. Oh 32 poriba nih jotra nih lagi tonggai? Jot saput tonggo, baru sung mai mano, ani beba har boba hai. Kita just angmo kahya kok sana mu sunggo, jara mana tam nani? Mau video no naik tunggu, ani video no naik tunggu komen kaya dong nang bisa kok kesana mu sunggo, ang borong no request kayo, borok ani mana anak hamil hinan sekang borok kai tu, ani oro pura cek kai naik pantun, bini beba har boba hai, ani beba har boba hai, ang to komen no kaprai no, tam hin sikai sindal biasa, borok kuni hati rok ini dijak tunggu, nggak abono no ang sawo, borok mana akong no mutang nang tun, tak koyekta channel tong ko. Mane mobile dengan tu narik tak tunggu, abono bomu tangan jas untung, enggak abono. Sedang mani engkau norok korna paling namu sungguh. Sungguh jangan paling namu sungguh. Enggak bobo tam nani bobo ni di video, bobo mago sinai. Abo kasih cin panen baru orang nayo joto no, mane main de mosi. Ang to tabu ang blogar ya, ang kasih mane tam nani nogo tong nai kasih borok ang sadron to borok si, ang blogar boya. Enggak ang bono bolok hanya butanya, ya kan bono bolok kaimang kamu. Bini je sehara bobo hake sehara khalai ano video khai pai budu tikon sajaka chumbui ri tikon sajaka chumbui gam sa simi kani bo ano video khai pi anggono sak mang khamo anggono sagya ani obo hai ବ୍ୟବହାର ku bokuru buma bola thatuja la thabuna hin phai buma abono sagya terpura nirimani busla phayo waisan pura bini a marino sa khai sera sa phai hin jari phayo ano jari phayo ka bo khai sagya nga bodde ta bong suino asi hini jara dungnai ro buna hinga nogo phai tam thanya ko busla ha Bina botam hai ବ୍ୟବହାର ba gacin paran boro abono bono sade bini ban bukuni at hibo bocin paran boro mon dus khayo ga e ko mo ka ko ko angka se kongna nai ma hain kha tam nani boro blogo sairi bini ko sairi ka viral khajani ko ani ma song sungka boro mutai kulum purbo musup tipu bin buat hibru bongko pu hari jeng bini bo mutai de kulum tong tam sung ta bo musum nani ko gya
ang pun tang nemu sunani ari borang aji ui tabu prai borong blog ar borok tongo totono rang pusa aji lai tongo aji tiko kurui nini blog nang khaji nini nang lama khai thani nini aro tong kuno gebeng nani moto kurui ani kota jadara blog haina tong tang gebeng na ba kaisa lama ka hamdi kisi thango nang lama ka hami hintani hindi ko kurui nang nini jeng abo teng sapu tongo ang 100 bar teng 100 bar sapu tongo abon digi jara blog khani rong ta mane ka hamka phunung lai rong no jeng 100 bar ang jot toni blog no nayo iko tabu ang tak sawan blog ani bung sawan star blog khayo amnai ang bono saput khayo ba mane purai borok blog ar borong nang saput khayo hamjagui ang saput khai nayo nai ako paran bung khai chimo paran bung khai bahadur chou para